Fung kaham, good morning, jotono no. Hai ni hai lam sogo ani o katal video. Hingke tini mia horoto wati phaikha belai khenu mia o chini gana gini lomui thangka. Hingke yang sado phai nei mani puila ni beskango no na. Ikomo bari tongo kamini motom bahai jip phai tongkha. Barukha hitai bari tongo oro mali rok to tongo no mo hain bari tongo khei oro rok bari tongo oro khei to kisa ki aro bari tongo mo horo hingke teibo kufur bai kachak ni tongo tabu hor teng te fung kha munbagui fung already 6টা baje thangka ambagui amo kisak gulapire thangka sari ko hingke teibo kufur bai kachak ni tongo hingke teibo tongo kuyango mo khito ma jaga thang fungiano mo tikhe bari tongo lain ke roko jakai tongkha jaga sukhe omo khite satu te kisa leri baru mo sari go ambagi te kisa kufuru te kisa kufuru ni tongkhumo khite bo bari tongo khi ko piarok modu nung phaimani bong brai sakhi motom jagui bo modu nung na ni phayo modu maloti barkha hingke teibo fungo hingke bong hisi pia phai dong okhei to bong brai kaisa phai nungi tongkha modu miao teibo war kabangma kufur khe muglai blui jagya khabari tongmasi gemia salfung nokbar bai watui bai phaikha hingke bubar kai thangbaikha emni bo kamini rok salsani beshi tongya motom khum rok beshi tongya tini barkhai khana fungo hingke no kai thango mali rok haino sari go barkha hingke aikha hingke krai hengra rok tangi saimaya borokni modhu borokni scent nokbaro nokhori thangka hingke borok tei bufang no romui tongoi maya amtui ni kalaina mali bo hain je motom kuk hingke bo teibo sari barkha hingke no fungo hingke krai thango iko mali rok je barmani barkha kwbangma tongo sapung rogo barkha teisa afro hingke soman khe barkha hingke tabuk afro hingke ul skang lia kaisa variety ni jotto ekloge bwkhri ni barui paikha tabuk khe hain janjar bwkhri phaio baro amtui hing tongkha somani yang tongkha joto bufang no kisa berai nai thangana hingke se saimano tamung tongkha angya oro kaisa larima bawi tongkha bufango mani mali buwaro haifano aswk larima naithokya mo kosom kuchu chikon
Agi jeng zrai fru rogong ke beseng lari marok naitok nu parao kaisa tintrui bufang tongo tintrui bubar fru ke beseng kei colorful mane podra pod color ni asakei lari ma phai aske naitok jago amtui sari amtui rignai damano ulo amtui hini mawan su amtui ke kanna musungu amtui o lari mani ri hayang ri man kei chakamun gan kamslei frog man kei chakamun amtui hini mawan sugu agi lari ma khai thara iki ani gondoras rogu bukhui khai tongbai kha to babar no sainia ani tabukni special hingkei ika dragon thai tongkha hingkei kaisa to tabung se ungkui thangka o dragon bubaro no nostong thango hamyang thang gan sagui waisa bubar barkhang kala bo thai phaisinai ni nandi chikon abo nosto sing thangka iya kisa tona nai tongman borokya belai tui dang na tui kom dang kunsap maya bari tong bubar chikon bari tong itu gondoras khum rok lang buing bal khol lang na phan khol kulman ya skibang bari tong ini tuh sih barukha to khol kan si khulman ni ya bari tong Bali kotor jat hingki tinini anio video paina bakhak thangi tongo haini hai ani video no mathaknani skang norongni thani ani koimung norok please je nai tongnai rok kisa comment box thang comment khaidi norok ani video no bahai jagui tong tai tamo ang videos namoi mankhei cha amti rok kisa suggestion rok bunango amti rok keburi mankha khai please kisa comment box sadi Niki tini bagai mathak sine ani video taisa malayano tai kaisa video niki naimani bagai belai ke hambai